Kasenivesele siphinde sinamukele maswati lamahle eluhlelweni lwe-People and Places kanti lomhla nihleli naye ke Mlandvo wakaMetfula maswati lamahle ngihleli khona ke dona ke noma ngene kito ticatfulo dakhe ke umnomzane Mr. Chawe Mamba lomuhla emsakatweni kanti ke ngihambi ngedwa kukhona ke diva kashlesinato lomhla emsakatweni ngiyacela ukuthi nivusele niphinze namukele yena ke umbukeli bese ke niyatichaza ukuthi ingabeni babane kwekuthini ichamukapi sicale ngawe mina kethu. Asibonge Methula libito lami ngisizwe ngokaThemba ngisiwa kuyo inkampani ya oil yale live eSwatini National Petroleum Company lekane kusekhona la eMbabane edolobheni. Siphe kwethu tsawe. Ngasibonge Methula ngiyavusela nebabukeli emakhaya libito lami nginguGugulethu Bennett ngibuke tona Daga Marketing and Communications lapha eSwatini National Petroleum Company lokuyinkampani lebuketa fuel lana Even naseSwatini. Kuma nje kuchazela umbukeli kafisha kwekuthina sibuka ifuel sibuka oil sibuka yebo Mathule masikhuluma ngafuel nje sikhuluma ngaye petrol sikhuluma ngaye yena lo diesel but ke siyade ukuthi ema fuel sources akagcini lapho singena kubo LPG singene kubo charcoal singene kubo paraffin singene kubo wood ma fuel sources nje maningi kakhulu but ingcekithi ya ENPC kubuketa leto ta petrol na diesel nayo leyo LPG besitengayo namuhla. Maswati lamahle nitivela ke lomhla kwekuthi nangabe ke unemotolo nangabe ke usekhaya usebenzisa ke tonke izinto letidzinga yona ke ipetroleum noma kanjani kuyawufuna ke uhlale uthose ke indlebe ulalele ukuthi ingabe yini lodzinga ukuthi ukwadi ngaduke leto zinto lesisebenzisa khona ke emakhaya namalanga onke nje uma siphila ngiyocela ukuthi sicela ngawe yethathe ukuthi usichazele ukuthi ingabe inkampani yayo ke iENPS noma ke ENPC umlando wayo usuka phi nakuthi yini kahle lena ngaphana. Okay ngibonga kakhulu Methula ukuchazela nje babukele emakhaya shusho ukuthi eSwatini National Petroleum Company it's a state owned entity maybe nangachaza le state owned ngesiswati eSwatini National Petroleum Company ngiyona ke inkampani yahulumende lengaphasi kwe Ministry of Natural Resources and Energy kusho ukuthi nje we are recognized as the National Oil Company of Eswatini under the Petroleum Act of 2020 ENPC ke Methula nani nebabukele emakhaya ingcikithi yale nkampani ku ensure fuel access kule live and security supply security kule live shokuthi lokho nje sidakwenda ngalokwakha lengungu yakhe petrol na diesel ephuza umoya lento abamba ema fuel stocks elive shokuthi nje lapho lengungu lesitayakha lephuza umoya itabamba ema stocks petrol iphinze ibambe ema stocks a diesel kuyo yona imandate leyo ya NPC to ensure fuel supply security even eSwatini lokho ke sibuka ukuthi kungabi na any disruptions nje even late for kanze kunama shortages a petrol na diesel ngayo lengungu leyo nje ENPC ubekele ukuthi ensure ukuthi nasesakhiwo lesakhiwo lokho angeke kuze kwendeke but ke kunengilokunye lokubukwe ngu ENPC siphinde sibuke nale supply and distribution of petroleum products lokungoko naloko silethelana namuhla which has given birth to na product lendlela lambe kwetfule nguyena Phephile Gas. Mbukulo msakato lomhla ke siyobe sikhulumisa yona ke indzaba ya Phephile Gas. Ngicela ungichazele thatha yodwa ukuthi ingabe yini iPhephile Gas? Okay ngicela nje ngako leli gama lelithi Phephile ngingakuphoza nje ngobude question ngithi Phephile ngabe kuwe Methula nani nemabukele emakhaya uchaza kuthini nangithi Phephile ngithini kuwe emlaleli mbukeli nawe Methula safe very because well benginte lendlela kulichaza ngeSwati Phephile ndothi Phephile noma ke ngisenza wele safe actually yes there's a reason why ke leli bodlela lefuleli silibita ngayo Phephile Gas mangithi safe sengikhulumela ukuthi it is a non explosive LPG cylinder angithi nje siyadivele ukuthi siyalisaba ligedlela libodlela la gas sathi ukuthi liyabhama so ke sesilethena innovation naye singu ENPC silethena ngiPhephile Gas lo non explosive uyakubona ngikosale sesithi vele usafe shokuthi leli gama lethi Phephile vele uyalifanele because it's a very safe it's non explosive kuma nje kafisha ngase kukujoba lwemi kafisha ngabe yini lena ifake kuleli bodlela lento ukuthi lingabhoma
Okay, sho ukuthi nje nasikhuluma solo siyakhuluma ukuthi eSwatini sithi Phephile Gas eSwatini is first composite cylinder. Nasithi composite sikhuluma ngayona le material lena. Le material lena loyibonako it's not like the other steel cylinder losijwayele. It's very different. Uyayibona. Yeah, na ukhuluma ukhona lo noshido yaliphakamisa wathi awukanilula. Exactly. So nasesikhulumisa lo composite material sesikhulumisa nayi imaterial nayi. Le enda ukuthi ivele lelibhodlela libe lula. Le enda ukuthi ivele lelibhodlela lingabhami. Sengikuthi nase ngito unpack lo composite ngesiswati. Kodwa ngicela la methola sekudawubheka lena le. But le ngifuna kwadi umbikele ukuthi lo composite means it's safe, alibhami, it's environmentally lakhiwe ngema environmental friendly products. Yokona la wenda ukuthi lingabhami. Also uyalibona nje ukuthi kanjani. This is fiberglass la ngekhathi which makes it to be very very safe and non-explosive. But ke asigcine lapho methula mangikhuluma ngalo nje uyalibona lihle kanjani lina nayi i-design yethu nayi lenhle. It's not for deco ke le design yethu lena noyibuka. Yes ilama sides nje nawubona la it's clear ngilolo kusita ukuthi sibone ku tracker le gas usage yethu. Nawulisebenzisa nje methula ekhaya nabo babukeli lasebanalo lelibhodlela batawukhona kubona ukuthi igesi yabo seyisebende yafika angisojwayele lokho sinasipheke emakhaya ngaleli ledlu lesinalo sekuphelile asakhona ukupheka bona sicisha sekufuna sigijime siyogcwalisa siboyi but ke na innovation lengiphephile igesi leseseyilethile eveni labayisebenzisako emakhaya batawukhona kubona ukuthi igesi wabo ufika kuphi. Ubona ngalo ukuthi noma ke bumbele lokuphatha lokukhomba ukuthi okay lehla kanganani ni yamnika lo thengako noma ubona nini? No, sho ukuthi nje nawe methula nawusekhaya uyakhona nawusolisebenzisa uyakhona kulikhanyisa ngethoshi lakho. Thoshi lakho nokhanyisa nje la ngemuva. Angathi ukuthi nabomukele ekhaya besingamendela any demonstration. Ya no stakubona lokho kwanyalo asesive mhlawumbe ke lokho singabheka beka kafisha sidawubuye sikubuke ukuthi ingabe singakhona ukuthi sikwende lokho ungachubeka ulichazele libhodlela lokho ngiyabona ke ngathi mhlawumbe ke lokho lokuchaza ku interesting. Yes, so mawusebenzisa libhodlela lakho ekhaya uyakhona nje ukuthatha thoshi lakho noma lithoshi lecingo babukeli noma lithoshi nje leli lesilisebenzisa emakhaya ulikhanyise nje la ngemuva bese soyalibona le level yakho ukuthi ihleliphi ezusebenzisa iyehla lapho soyakhona ukuthi okay sale ngihamba futhi ngiyothatha leli gcwele ngibuyele ekhaya. Shothi nalehla lelibhodlela kwehla uyabona ukuthi okay kwehla nje nemali nakwehla legesi la ngekhathi ukuthi iyaphasi iyaphasi yesiziyophela so yakhona nawe ukuthi prepare ukuthi okay igesi yami seyilana cha sale ngihamba ngiyogcwalisa. Yes, that is the beauty of Phephile Gas. Ingabe lokuthini izenifike lokwakhela lama cylinder la nje ase ngiyifake kumnakethu le ukuthi yini le yanenda nize nifike esigabeni sokuthi nakhe lama cylinders ukuthi abe ngalendlela lengiyo. Angibonge methula. Methula utawukhumbula ukuthi uthithe tsatsethu besijwayele amabhodlela la ayinsimbi. Sishithe singi NPC nasinda study sihamba sibuka sibuta ona eMaswati. Sathola ukuthi kwekuqala methula eMaswati kokuze ahamba yokutha libhodlela kufuna ukuthi yaqasha ifo haya ngoba liyasinza libhodlela. And kwesibili methula eMaswati lamanenge ayisaba nje kusenza handicase ngalezi sizathu ukuthi athi ukuthi ihandicase iyabhoma. You know ukuthi ihandicase nakwendekile yabamba nomlilo. Yawuvela iqhumile ngisibhomu la ngekhathi endlini uvothi libhodlela lilahle kuphi. So naloko ukuthi ke methula utawuthi maka asabonza lipolish lababe ekhaya. Athi nje umuntu omdala usabonza sekucishe sekuvele sekucishile. Sakubuka lo cha eMaswati vela akhala kakhulu lokho lokuthi akubatsheli lokusekuphelile kube soloku kusinza lento. Kwangilapho khona singi NPC sahlala phansi sabuka ukuthi ingabe sisombululo sine singasiletha la Maswati ngoba utawukhumbula methula kokuthenini silive sibhekekile ekuthenini si provide a clean energy. Liswati ngalinye lisebenza energy leglobile as you so njengoba sathi sonke ukuthi kule customer muta sekulethe imvula ngezabe ukuthi sekudestroy ke ozone layer uhlaba ke ukhuluma lelivili yathi akusetshenzwa clean energy so sahlala phansi singi NPC sabuka ukuthi how can we address lama issues lawo. That is when Phephile was birthed.
that is when saqhamuka sathi okay asekulethekele libhodlela manje litawu khona ukuthi nemfana omncane loneminyaka lemincane aliphakamisa nje hamba uletha akubuye libhodlela manje njengoba chazile mange Bennett lokho ukuthi asawubona uthana usebenza njenganona nathi Coca-Cola methula so lokho uyakubona kuyehla lento uyakubona kuyehla kancane kancane so uyaqala sekulapha phansi uyathi prepare so nangabe mhlawumbe bowude bozibona bonga ku market uyaqala uyayibeka ukuthi hayi sale ngilungisela ukuthi libhodlela lami ngoba sokubonakala ukuthi kuyaphela so ngiko ke methula lokhu sende saze sabu naloko ukuthi lokwesaba ke methula lokho ukuthi nje masode sathi kutawubhoma libhodlela lemethula nanoma kungathiwa endlini kakho God forbid kushe awuyuze uve kusichumane la lokho yawendeka nje tawuvele kushe kuphela lokho esilakhathi ukukhanga nje ihleli lapha ekoneni methula le gas iyakhona kushala ikhathi ngaphandle kokuthi bese ibhebhetela lo mlilo le gas methula lelibhodlela lento methula isilena selibambele gas le pressure bese isenda libhodlela liyachuma liphami letulu kube ngashana isiboni but kuphephile lo gas lokutawende kusinako asenthi nje bekuna gas lakhathi lelibhodlela because lakho ngale composite cylinder lifohlisa kahle lokho ezavuthe kuze kuphele kungenti lokuthi kwende lesichumane bese sento lesichumane sidala umonakalo lomkhulu yes babukele emakhaya niyadivela ke kwekuthi lomuhla iphephile gas isilethele ke tona ke tindzaba letimnanzi lengithemba ukuthi noma kanjani ngiyawuthi ke nasenginivulele tona ke tincingo ngoba ngeke ngibutele ke yonke imibuto leningadzinga ukuthi niyati kiboke bakaphephile ke kumnakethula sizwe Themba kanye naye ke kukuletho Bennett labasuka ke kona kiyo ke inkampani eyeSwatini National Petroleum Company kanti ke mbukolo umsakazo mbukolo lehlelo le People and Places sitawuchubeka nayo ke indzaba yethu ke lesitengayo lomuhla ngaphambi kokuthi sinivulele sinive ukuthi noma ke nibude lokho lenifuna ukubuta noma ke ukuthi nive ukuthi ngabe batholakala kuphi mhlawumbe thathe wethu lelibhodlela leli nize nifike ekulakheni ngubani lelo wabana le idea noma ke ngubani lelo inspire ukuthi nize nakhe lelibhodlela Methula nawe mbukele ekhaya uyabona na usebenza enkampaneni lebukede oil and gas you are already working you are already in an industry or in an environment that pushes you ukuthi vele uhlakanipha ngalendlela ukuthi ubukede tindzaba double research and development you are automatically put in a position where you need to innovate uyabona so singapani vele le lakhathi kulabo innovation le lakhathi kulabo research and development sakubona ukuthi uyadictina this is a perfect time ukuthi silethe nayi a product yethu lengiphephile gas lengabhami le safe le rust free noma uyibekile nje kanje unayibona ukuthi inhle kanje yes ungimake nje uphange ukukhululeka ekhaya lete kuphepha vele sedambise embili kakhulu you just cook with confidence kungeda nalokuthi phela asikalakhele ukuthi likupheke kuphela siyalisebenzisa kuma indoor and outdoor heaters uyisebenzise ngekukhululeka kunengane nje lelibhodlela levuleli kwentako uyakubona methula Kuyabonakala ke babukeli bamsakazo ukuthi vele ke kunengi lokwenziwa nguleli libhodlela manje ke mine lo mhlawumbe ke lokungithethe kakhulu ngiloko ukuthi alichumi emabhodlela lamanengi noma ke indzaba yemabhodlela kakhulu bekungilokuthi liyachuma asesibukete indzaba ye safety yale libhodlela ukuthi ingabe emathuba ekuthi lifohlise lo gesi anganani angibonge methula methula now ngicala ekuthenini sishite singakalikhipha lebhodlela liyo usetshenziswa amaswati labo somabhizinisi labathengisako sahlala nabo sabafundisa ngale libhodlela ukuthi kwekuqala nje methula nakwendeka because siyati ukuthi nakusasetshenziswa emakhaya kunengi lokwendekako asengibekise nje ukuthi somabhizinisi ubona noma kwescratch noma kwecrackinyana lelo bhodlela lelo alisayivele kumthengi ekhaya uvela libuyise ngaka NPC and kwesibili methula lokhu kahle ngahendiki ngayo lo LPG une smell uvele nje uve ngekunuka ibhodlela lakho nje ekhaya mbukeli waliva nje lanuka uvele nje uvale ulibuyisele lapho ulithethe khona siba ka NPC sawuvele sikushinjisele nakwendeke particularly lamabhodlela lawo mathula le material is one of the strongest material le kakhona even but awati ubuso science nakukhulunywa ngefiberglass nje so sengisho ukuthi nakwendekile kuleto khasileto ukuthi kumbe lemalimele customer vele libuyisele emva la tsethe khona sitabamnete ibhodlela lelahle nguva ukhuluma nge-composite or is it composite or composite yes cylinder yini i-composite cylinder
Koma uzayitsinda Methula ngule material le sikhuluma ngale le yakhele le bhodlela. Yes. Ezini okay ngiyaunderstand lo ukuthi yona shokuthi ngile hlobo yale inhlobo lokwakhiwa ngayo mhlawumbe inhlobo lesetshenziswa. Yes. Okay. Ngicela nisitshele ukuthi nange umbukeli uyafuna kulithenga leli bhodlela yini ekufanele yenze. Angiphinde ngibonge Methula. Umlaleli nangabe afuna ukuthenga ibhodlela lapha ephile. Kokuqala uyaliphatha ibhodlela lakhe lelidzala. Asesingibekisa una ibhodlela lelidzala lesimbi. Ayi lapho khona litholakala khona ibhodlela start bidya indzawo la. Latholakala khona. Afika libeke bamnike ephile. Phinze nabo umlaleli Methula ede lelibhodlela lelidzala. Uyaya lapho kuthengiswa khona ibhodlela. Afika akhiphe ideposit ya 300 emalangeni kuphela. Ngitulu kwale mali yagesi. Losho ukuthi ke sekulula ukuthi umlaleli ngavela abe naphephula ngoba le mali leyo ngithanda incane kakhulu ayifiki ngisho nasekoteni le mali ethenga le bhodlela sibaka iNPC but ithinele sikufuna kakhulu ukuthi emaswati emakhaya asala sebenzisa gesi lohlobile kuphela kuba semahita noma abogisa babo. Siwakholo mnaketho mbukela umsakazo mbukela lihlelo le People and Places soloke sihlalisene nabukela basuka kwe company ENPC kutawukhulumisa indzaba lomuhla yaluke libhodlela iphephile gas kanti ke babukela bemsakazo kulesikhathi sanyalo sitawuthatha ikhefu nasibe ikhefini kulapho ke la kutawuphenduleka khona ke imbuto lemningi ngicabanga ukuthenise nayo imbuto yekweukuthi ingabe nasuthengele libhodlela yini lokunye ke longaphindze ukuthola imbuto lethi kumbe ke masayizes la khona angana naleminye ke imbuto lengafaka ukuthi naku sawunalo lelibhodlela ubenefitani mbukulo msakazo sithatha ikhefu ungathi nyaka. There's no price like the ShopRite price, which means you'll get low prices on everything you need. Like a jumbo pack of Lovey's nappies for only $179.99. A tub of Stork Country Spread for just $44.99. And Parmalat Imasi Mas for only $29.99. Don't miss out on these great deals and more. Never pay more than the ShopRite price. The price you can trust, always. Today, you have a choice. How will you become future ready? Are you equipped to lead? How will you transform your career? Regent Business School empowers you with the leadership and entrepreneurial skills to disrupt, rethink, innovate, and be the future. Visit regent.ac.za to register today. Uwati kangakanani umsakazo wechannel yeMaswati? Uma uyathemba ukuthi uyawati, bukela luhlelo iFeedback Live, uphendvule imibuto ngemsakazo, utibeke ethubeni lekuwina imiklomelo leyehlukahlukene. Channel yeMaswati, sonke isikhathi.
Kasiphinde sinamukele maswati lamahle elihloleni lwe-People and Places. Seloke ngihamba nabo ke mukule msakazo labachamuka enkampanini ye-ENPC okhona eceleni kwami sisigugu lethu akaBennett ukhona Sizwe wakaThemba umnakethu Mshiyangalowa. Ngicela nivusele niphinzela bukelena lombukeli khona ke msakadweni kaFisha. Sinivusele babukele emakhaya njengoba sangichazile bebemethula nginguye gugu lethu Bennett ngibuyitona taka marketing and communications ka NPC angihambi ngedvana ngihamba naye ebhudela celeni kwami naye udade chaza. Siphinde sinivusele balaleli babukeli bayo iChannel S nginguye Sizwe wakaThemba lobuwete taka sales and product specialist khona ka ENPC. Sibonga kakhulu sithatha dona ke dinqondo ngoba ke sovele sewukhona lo selayinini ehlelweni siyakwamukela. Uphinze uyasilahlekela ke yena ke umbukeli sisamele yena ke umbukeli kwekutheni qhubeke ngishaye babukele emsakadweni 76073020 nawe ke umuntu wakho ufuna kusithumelela ngayo ke imessage yas WhatsApp phela kiyo ke inombolo yethu 76073020 kepha kukhona lo ngena ke layinini ngiyamthatha elihlelweni le-People and Places siyakwamukela. Sikwamukele ehlelweni. Ngicela mina ngibuza nathi ukuthi noma ke naleli bhodlela lincane lo number 7 na number 10 liyakhona yini uyakhona hello Qhubeka baba uva kahle. noma liyakhona yini lo akhona lama sizes lawo number number 2 ngicela ukubuza ngilokuthi ngiva lapho nithi nini nisebenzisa i-fabric glass akusiyo yini lebe ifakwa emasisakhula thini kusilini lapha lekwakhanzakala ukuthi le nang loboya bakhona buyingodi emaphashini yiphi lenhlobo yale fabric glass lenisebenzisako ni ngiloko ngiyabonga. Make siyawuthemba ukuthi noma kanjani ke lenginabo laba uthethe umbuto uyabuda make. Asibonge Methula. Methula ngicela ukucacisa kubalaleli ukuthi ekuphekeni kwemakhaya make nje ngiyamva ukukhuluma nama emakhadi akhe lolothola ukuthi ukupheka la ngeduku kwakho. Yeah. Kuloko Methula sing ENPC asisengase asiwasebenzisa amabhodlela lawo usisebenzisa ngema exchangeables. Ama exchangeables yini Methula? Namabhodlela uthola ukuthi uconnecta kiyo emapipe kungena iregulator sekusuka iregulator ngene ipipe liconza estofini liconza ku heater liconza mhlambe nekugezi. So ngulawo kuphela amabhodlela lawo suka from bo number kulawa lebekajwayelekile Methula kulabo number 9 number 19 48 kg but ke thina sesilethena lamancanyana Methula kusukela 5 kg kule yamakela kayishoko asikhumbuleni ukuthi ihandigas yena LPG asiyidli Methula ngoba ngivile le concern yakhe ukuthi bekunetinkombo betine fiber glass i-fiber glass I mean to say i-LPG asidli Methula losho ukuthi sipheka ngayo sihithise ngayo boma heater so kude lapho khona into abanemngodi khona. Okay. Yes. Make ukhuluma ngema sizes ngiyocela ukuthi kumbe ucacisele umbukeli ngenzaba yema sizes I think the prices akhona. Angibonge Methula. Methula ima sizes la khona kuphephile gas mathathu current. Sine 5 kg sibe ne 10 kg kuphinze kube ne 14 kg agcina lapho ke nama sizes. In terms of ama prices singu ANPC ngithanda ukucacise babukele ukuthi sing supplier we supply because ENPC nje Methula ENPC nje akadeli ukuthenini kutothatha ibusiness maswati ufuna aphinze empowerishe lamaswati ukuthi angene ebusinessini kube ngiwo lalahambisa lo phephile akuyise emaswatini losho ukuthi thine njengala singisupply bese kuba nalabo soma business laba maswati lebasusa lamabhodlela bese bawisa le ngama customers le bhodlela leli nje Methula loliphethe i5 kg li between 200 emalangeni ngeke ngisho because kushiyana ngaso mabhizinisi imakhapi yakhe bese kuthi nali Methula lisemkhathini le number 10 udlwanyana ke kunaleli le 10 kg lona ke i10 kg i around 380 emalangeni ngiyo nje leso iphakamisa Methula leyo ke it's around 380 emalangeni Ndabe sekuba naleli elikhulu le 14 kg 14 kg yona i around 500 emalangeni ngiyo nje leso iphakamisa nguleyo mhlawumbe nje solo kunyakhona kwabamba solo afakazela kubalula kwawo amalula onke ayaphatheka onke nemntwana nje lo lathenda umnyaka uyayiphatha hambe naye isitolo afika ishiye utabe sebuya nayo babe seyigcwele
mhlambe ukwazi market balance sesikukhombise lokho ukuthi le bhodlela ubona kanjani nangaphakamisa umnakethu na 10 kg ngoba inagesi yona yebo mncane usehamfini bengingacela nje ukuthi sesikhanyisile babukele emakhaya batobona lo ukuthi kumalula kangakanani lokubona lo ukuthi kusele kangakanani ngase sengalicungo lami methula uyabuya ngelicingo lakho uyabuya nje lula ufike uyakhanyisa ngala uyakhanyisa ngala ubuke ukuthi ingabe na babuke babone ngalapha on the other side shokuthi kufuna kubonakala on the other side I don't think utakhona okay ngiyakhona kulibona lila lila so kumalula nje kanjalo ke kanti noma lehle lize lifika phansi yes yabuka ngiyakhona kulibona yabona nje nyalo leli selisebenzisile we are using it for demonstration yabona ukuthi gas wakho so uhlelilana yebo kuyevakala ngiyacela ukuthi sichubeke sithathe na ke umbukeli loselayini njengoba ke babukeli soloku ke bachubeke nekushaya kanjalo umbukelo womsakato sikhulumisa na ke inzoba emabhodlela lamahle emabhodlela ke la ngesinzi ngendlela limangalisako ke la ebavetha ukuthika thathwa nabantwana ngiyothatha lomnyeke umbuto lokhona ke la yinini elihlelweni lepolitical eye siyakwamukela sikumukela emsakatweni lisho njani siyaphila njani ba la ngicela ukuthi kulibhodlela emlando ngoba ukuthi le nkampani leyakhala amabhodlela ibase la kangwane yini ikhona nekulamanye amave noma nje ila kangwane kuphela bese kuthi lokunye ngicela kubuta ukuthi siyathi ngama handicapes besisuka kubungoti bawo nebuhle ukuthi nake lavuta landlini lele ekseni kusakude umuntu landlini sifuna ukuchazelela ukuthi ngoba kwendeke lapha nawufasha le claim lapha livute elibhodlela upheka sivile ukuthi kuyanuka lokeze ebusuku enqeni uyapheka ukuthi asengibeke elibhodi yafuthi umethu uyalala ubonjwa buthongo yini lentelako lapho naloko ukuthi ke lelibhodlela ngiyaliveta kakhulu na 500 angiphethe lo 500 kufuna ngitene deposit yalelinye libhodlela ngoba phela niyefika nengabe sengithethe elibhodlela lelinye ngicela basichazele kulotho ngoni leto ngaqina lapho manje sibakhona mnakethu ngicela uyichaze thatha sibonga methula umbukeli ekhaya usiphe imibuto lemithathu ngidawucala nganaye kucala ngqa ngitenga nangu wekugcina bese ngiyabuyela kunangu lobe wesithu yes umbukeli ekhaya ubute ukuthi ngabe nje leli bhodlela leli lecala yini ngicabanga ukuthi uthi Sadak yes cha i-composite cylinder seyikhona la ku Sadak siwabonile lamanye mave bo Tanzania bayawasebenzisa bo Kenya bayawasebenzisa selikhona leli bhodlela la ku Sadak yes lingca izivele la eSwatini siyajabula nathi kakhulu sinye NPC kuthi sesilenzele umlandulo njena la eSwatini yes umbukeli futhi uphinze wabuta ngenzaba yekusha kuthi ekhaya libhodlela kumbe naselivuta nasekukhulunywa ngetimvo tekusha kwendeka kanjani lesikujabulela kakhulu sitshele nje babukele emakhaya ukuthi siNPC silithengisa lelibhodlela lefuleli laba bosoma business labalithatha kithi balimikise lengaphandle kuma customers bese sesiletha laba bakafire kuthi bato bafundzisa lama wholesalers kuthi masokhokha lelibhodlela lethu asisho ukuthi ngoba sesipita bakafire we are training ama wholesalers kuthi libhodlela lefuno selash but we are just taking an extra step kuthi asifundzise lama wholesalers atasifundisela lama customers ethu kuthi nasothatha lelibhodlela lakho solisa ekhaya shuthi kwendeke ingodi kumbe kucala umlilo ngoba vele leli angeke libhame but litawusinalisha nasecela kusha as much as lona lirelease le gas kancane kumbe depending ukuthi libekwe kuphi kumbe selingakhela uyakubona bathi ke bakafaya mokubona sekwendeka kanjalo thatha ingubo uvele nje umbonye fast uyakubona kutoyina usilelangabe lingachubeki futhi uphinze athi fire manje ke nangabe uyati ukuthi ekhaya mbukeli unalama bhodlela ehandigas make sure ukuthi unawo lama fire extinguishers bakuhambisa ekutulu kakhulu vele bayafundzisa futhi nabakafaya ukuthi nawona lamabhodlela ekhaya le fire extinguisher uyisebenzisa kanjani kude ukhone ukuthi ucishe umlilo ungathi na ucisha bese so uyabhebhedeleka kakhulu lokunye lesikhambisa embili kubabukele emakhaya sicela ukuthi iLPG udayiva ngeliphunga njengoba bhuti besachazile udaliva leliphunga leLPG linuka ngazuthi nje likabishi lelibolile weva lesimele lesikanjalo umbukele ekhaya thatha libhodlela lakho
ulumikise le ku retail outlet la ulithole khona sine sidaba sesiyalithatha sibaka NPC silicilonge silibuke ukuthi ngabe le leak ichamuka kuphi kanjani phinze futhi umbukeli sobute ngalokuthi nangabe ude lesilinda exchanger wenda kanjani siyajabula kakhulu seeing NPC kuthi nawude lesilinda le empty exchanger you still can buy phephile gas kulama retail outlets ethu sengukuthi nje le madlana yakho itaba ngetulu because sota ushiya le deposit kanti na unalo leli lekushintsha uyakhona ukulithola lelibhodlela ne regulator lemahala sisasisho nje babukele emakhaya ukuthi phephile gas wethu uta ne regulator lemahala now ude iempty uyakhona ukufula phephile gas but be prepared kubhadala ideposit ngetulu now nayo iempty uyakhona ku exchanger uthathe phephile gas wakho mbukele ekhaya Sibonga kakhulu uthatha wethu kusichazela ngiyawuthemba ukuthi umbukeli ke uvile embutweni wakhe lebeka uphendulile angithatha umbukelo selayinini ehlelweni siyakwemukela Yebo Nkosi lishonile babe sicela ukuvete umbuto wakho abasinyana cha ngijabulisa ngilokuthi sesenda kwethu nathi ngicabanga ukuthi asisita kona lokho bengifuna ukuthola lokuthi leli bhodlela lisebenza noma ngabe ngisiphi into stove ngoba phela ngisuyakubona stove nalamandi yazi kabana le stove hand gas noma sekine stove salo specific yini ngiloko lephe ngobuto ngoba bakile bangitshila ngaleli bhodlela manje ngathi ngidalithatha leli bhodlela ngifuna ngishintshe ne stove konke ukushintshe angathi ke ukuthi kuhamba njani la Sibakhulu babe sithembe ukuthi umnakethu udaphendula Sibonge mlaleli mbukele emakhaya leli bhodlela lethu leli lisebenzisa tonke titofu te hand gas akudzingi nje mlaleli ukuthi ushintshe libhodlela nangabe stove sakho ekhaya singilesi hand gas uyasebenza lo phephile gas akasebenzi lesa gas but lesi lesa electricity but lesa gas sokuthi le gas iyasebenzisana ungasuka kulese libhodlela lelicinile utekulesi ngaphandle ukuthi uyothenga lezinye stove kunjalo methula Kuyavakala babukeli bemsakazo ngiyawuthemba ukuthi imbuto ke niyobesolo nifake njalo ke la ngiyawunikhumbuta ukuthi nakhona ke nombolweni yethu ka WhatsApp niyasifakela ke khona ke imbuto nakabe ke ungakhona ukuthi ukhona ke ukuthi usishayele siyacubeka sayithatha imbuto kuyele cingo 76073020 kuva kwekuthi ingabe umbuto lo ngaba nawo ngaba nguphi ngiyacela ukuthi uchazele umbukeli ama benefits ekuthi ushintshe kumbe uye kulelinye ke libhodlela kepha singayifiki lapho asengithathe umbukelo selayini naye ke umbuto ehlelweni lo people and places siyakwemukela uyasilahlekela ke umbukeli la bengisabudile ke thatha wethu ukuthi nang umbukeli uyafuna yini lo ngamtshela yona kuteke atawukhona kubona ukuthi hayi man uyativela angihambe ngiyalisebenzisa lebhodlela ngibonga Bethula mbukele emakhaya singu Eswatini National Petroleum Company sithi gijima uye esitolo uyothenga namphephile gas mbukele sesekulethele libhodlela leliqhamuka ne-innovation lesetulu kakhulu phephile gas wethu is made out of composite cylinder nangakubalela nje mbukele emakhaya ema benefits alo phephile nangithi kuwe gijima ngekutubani uyomthenga ngikhulumela ini phephile gas wethu akabhomi mbukele emakhaya siyade ukuthi siyayisaba le gas le emakhaya le gas lesinayo in the market siyade ukuthi iyabhoma it's been the stigma in the market for the longest of time but sithinya lo msebenzise ngekhululeka nangenjabulo abantu abakho wadi ukuthi ba safe ukukhulumisa indaba te safety nibokhumbula babukele emakhaya ukuthi iLPG iphinze ite nemigomo wayo vele asithi ngoba phephile gas wethu so non explosive bese sesithi dlabhadisa ekhaya mubeke enzaweni lefanele noma umbeka ngaphandle mubeke nje umbarricade kahle umvalele kahle sendela ukuthi noma sekwentekalani sobamba la ngabi yes as much as angeke abhome kungamoshakali la endlini yakho phinze futhi imbukeli nangiphephile gas imuhle nombeke lapha endlini yakho umhlophe uyakhona nekumcleaner futhi kalula ngendvangu yakho lencane noma ufaka ihand end kancane noma imandana akho kancane uvela ahlale ahlobile kanjena lokhulu kakhulu ke lokungijabulisa kakhulu ngilokuthi utranslucent lamaceleni mangithi translucent ngisho ukuthi uyakhona ku tracker le gas usage yakho mbukele emakhaya njengoba sezamile nje ku demonstrator le pattern yethu lena is not just for design purposes but kunemsebenzi wako lokuthi umbuke ngazuthi unetimbadlana lamaceleni phinze futhi siyati ukuthi le handicap sesinayo emakhaya usinosoyibeka lapha kuma tiles akho nje sewurusile sekube akusaklinike cha phephile gas wethu akakwendi lokho mbukeli also noma umthengile wabamningana nje uyakhona kumtaka uyahlala tuka lomunye akawe nalokuthi ke ibenefit lenye lemnanzi kakhulu ngulokuthi it's very light
Swati Yeah. sekuphelile letikhathi ukuthi uyofuna i4 high ngeke ukuthi umane uthwale libhodlela lakho uyolimikisa esitolo umfana ungamphuma njengana i5 kg mlaleli ajabule alithathe libhodlela ahamba ayogcwalisa make noma babe bese soyabuya uyalanza ekhaya lokune ngakhulu nje sengilokuthi Phephile Gas wethu utane regulator yamahala you don't need to buy a regulator ngaPhephile Gas wethu sengitishito ke tonke onke ama benefits lamahle ngaPhephile Gas but lamanye lamahle ama benefits ngilokuthi siyati ukuthi iLPG it's a clean fuel lapho nawusebenzisa LPG wakho sesigwema lokuthi so phafa difuba so ninkinga yemehlo ngoba nasebenzisa letinkhuni nalabo charcoal nalabo paraffin lama fumes laba sachamuka kulama fuel sources lawa ayagulisana babukeli emakhaya Thatha ukuthi ngiyacela ukuthi sithathe ama questions lamanengi kumbekele singakhona ukuthi siwaphendule ngoba isikhathi sethu sesincane khona umbukelo selayinini elihlelweni siyakwemukela. Hello. Lishonile make ngiyacela ukuthi ushiye kombuto wakho kaFisha. Umbuto wami uthi kulama prices ekwetha Phephile ayafana nalabo lamabhanga. Simakhulu make uyabuta make ubuta ukuthi lama hands ngicela uphinze umbuto wakho make. Umbuto wami uthi ema prices ekwetha Phephile ayafana nalama prices alokwetha le handicap lenzalo. Lokhu ini19 nangabe in 330 nayo le yakhe Phephile nayo ngametha ngaleyo price leyo yini. Simakhulu make sisewuthethe umbuto wakho. Ukuthi ama prices make ukuthi ngabafana yini. Sibonge Methula. Nase sifika la kuma prices Bethula. Lengingakusho ukuthi sibaka iNPC siyazama ukuthi kwecala abosomabhizinisi sibachuphisele yena Phephile ngama price la phansi but utawukhumbula Methula ukuthi ngishite kuwe thine sing-supplier si-supply somabhizinisi so somabhizinisi senguyeke lo faka le markup ngale ku ebhizinisini yakhe so asikhoni nokumcontrol ukuthi a charge malini but njengoba ngikubekisele ukuthi le 5 kg it's around 200 le 10 kg it's around 380 bese kuthi le 14 kg ibe around 500. Esasombukele selayinini ehlelweni siyakwemukela. Usehlelweni. Sawubona. Ninjani make ngiyacela ukuthi uvete umbuto wakho kaFisha. Ngithi akusimina bangiyabona le bhodlela nalo ngathi line glass la khali. Ungabe lona liyangena endlini noma mhlambe ngibona ngaphandle bangibuka lona glass mhlambe bangadlala bashayina abantwana ngelithi nake mhlambe sekuqhamuka singcotsho bese singalimala singabe lona ngifuna ukuthi ngibe kuphi ngekhathi endlini noma lilungele ngaphandle ngidawulalela emoyeni. Ngicela thatha uphendule umbukele kaFisha. Okay. Mbukele emakhaya njengoba bengishido nje ukuthi Phephile Gas wethu uyasebenzisa uyangena uyamsebenzisa ku indoor heater yakho which means uyangena endlini ngoba indoor heater yakho uyisebenzisa ngekhathi endlini. Phinze futhi Phephile Gas uyasebenza ku outdoor heater igesi yakho iheater yakho lesebenzisa gesi ngaphandle. Sengitakhulumisa nje tekuphepha vele kakhulu nalokusha kwekuthi mbukele emakhaya to be safe mbarricade kahle gas wakho ngaphandle but kuletha kukhululeka nje kuwemlaleli Phephile Gas wakho uyakhona kumsebenzisa ngekhathi endlini. Uthi umbukeli how much is number 14? I14 ngishito Methula ukuthi it's around 500. Okay. Le price Methula lokuthi ngithi around 500 kuyendeka ukhanzisa lo miso mabhizinisi uthi angibekise nje elibonjweni bayithenga 470. Okay. Labanye uthola ukuthi bayithengisa ngo 530 labanye bo 500 bo 490 so ngikongishite around lo 500. Okay. Simakhulu siyawuthatha ke na ke umbukeli lo selayinini njengoba ke ngcingo solo ke tiyangena manje ke umbukeli bese ke uyasilahlekela ngaqhubeka babukeli siyawuthatha nje imbuto lempidlana lemthashwana singakaphuma ehlelweni ngithathe lo selayinini ehlelweni siyakwamukela. Mfowethu njani? Sikuvusela ehlelweni. Yebo njani mfowethu? Siyaphila ninjani mnakethu? Siyaphila mina ngifuna ukuphuta lokho ukuthi ngabe ufuna sefana. Nguva kahle babe ngacela ubuto wakho. Ngifuna ukuphuta ukuthi
nawufuna kuchufa kulapha kusikela i-license ngoba ngivama sibona kunama-supplier abawadayiselayo bese sekusenani. So ngifuna lokho kuva ukuthi mina-ke ngifuna ukuyochupa kibo direct ukuthi ngingafike njani. Ngikhululekile noma ukuthi ngeke ngibe ne-license kudya into. Ngifuna kuva lokho. Uyabuta umbukeli. Sibonge Methula, sibonge nakuwe mbukeli emakhaya. Ngiyayibonga leyo question leyo imxoka kakhulu. Uyakhona ukucupha mawungusomabhizinisi ufuna ku distributor nalo phephile gas. Kepha nje kuhambisa embili bucoka bakuthola i-license kaEsera. Kusho ukuthi nje na ufuna ukucupha kithi uhamba uyomthengisa phephile gas. Kufuna uyithole kuEsera. Esera ke lomelele eSwatini Regulatory Authority. Nguyeke lo dobese uyakuniketa regulations akhe ukuthi kude ukhone kumhambisa lo phephile gas kutofuna ukuthi wende inani kuze uthola le license. Sitshela nje bomabhizinisi ukuthi sicela bagijime bayeka Esera batothola tonke timpepha leti tabalayela ukuthi kuze bakhone ukuthi bastocke up phephile gas bamthathe ko NPC kufuna ukuthi balandzele inani kuze ukuthi batawuthola le license. Imcoka kakhulu umbukelele license uma ngabe ufuna ukuthengisa yena lo phephile gas angeke uzokhona ukumthengisa phephile gas ungenayo yona le license. Gijima nje mbukeli somabhizinisi uyeka Esera uyolungisa tindzaba takho ukuthola i-license utawukhona ku-business akahle ngaphephile gas. Selokiti yangena tincingo mbukela umsakato babukeli bafuna ke kubuta yona imbuto ngiyawuthatha lo selayinini elihlelweni le People and Places siyakwamukela. Umbukeli wami ke ngathi ungithatha kuye mabona kutse ngaleso sizathu singakhona ukuthi sivane kahle ke phaka ngathi ungenile. Hello. Hello. Sihlelweni manje. Hello. Hello. Ke umbukeli la njengoba ke uthi hello Toti ngisola kwekuthina ngento ke tindzaba te network uyakulungisa lokho ke umbukela phinze kuyashaye abutona ke imbuto njengoba isikhathi sengide kuyoba kuhle kwekuthi umbuto ke ubute masinyane singakaphuma ehlelweni ngoba ke mbukelo umsakato nangabe ke ungabuti inyalo sekuyawufika unako ukuthi ufike ngapanini utawubuta ukuthi ngabe kuhamba njani. Ngithathele selayinini ehlelweni siyakwamukela. Usemsakatweni. Ya. Yebo Methula. Usemsakatweni manje. Yebo bengicela kubuta mne kubo sisi nabhuti ukuthi batawusilethela nini lamakhaya labo siphofaneni nje nakuletinye tindzawo leti lamakhaya lo gesi ngoba vele sesiva ngathi sesiyamfuna nje masinyane shem. Sibakhulu manje. Asibonge Methula. Kuphendula yena manje locetha kubuta ngingasho ukuthi bantu baselibonjeni ngibona abanenhlanhla kakhulu Methula. Yeah. Lo guest lo Methula waqala khona elibonjeni. Make nje ndamtusa lokuthi akagijime aye esipofana edolobheni kune store okuthiwa kuse Dynamic Hardware. Okay. Ndafika athole phephile ngemanani laphansi futhi buke bona vese abashipisela Methula kudlanyana. So akagijime nje esipofaneni noma kumathetha nakhona ukhona emakholo hardware noma aye eBig Band lapha eBilgos hardware. Mhlambe nje Methula sale ngivele ngitshela kula bobukele emakhaya ukuthi lo phephile gas lo njengoba sengibalile libonjeni batamthola kuphi ngibuye kaho uyatholakala lapha emancoba gas behind Pick n Pay khona ubuye mancoba gas ngale opposite CTA uyatholakala lapha engine opposite Gulp aphinda atholakala engine eWoodlands aphinda atholakala kaBus Gas lapha eOK eMbabane aphinda atholakala eOshuki kukhona phephile gas nalambolo njeni emoyeni ukhona phephile gas. Ngibuye ngingene kamanzini uyatholakala eLuyengo uyatholakala lapha eMalkens uyatholakala kuMahlanya uyatholakala okay lapha eKwaLuseni uyatholakala embi kwakhe uyatholakala kaKhoza uyatholakala kamanzini ekhathi edolobheni eceni kwase Good Hope. Okay. Sibuye inhlangano Methula uyatholakala phephile gas ebambisana hardware la ku Crossroad nje kuthiwa ngamjuda phinda tholakala ekhathi edolobheni opposite bo Puma uyatholakala nasePhleni eceni kwase Bigos. So uyatholakala nje cishe endaweni etinyengana Methula lo phephile gas and lengaqinisekisa kibo abukele emakhaya ukuthi babaningi bosomabhizinisi lesebenza nabo nyalo salungisana zawade license ngoba
asifuni ukuthi lo phephile gas athengiswe ngusomabhizinisi lo ongakasi license somabhizinisi lo license methula umake sure ukuthi umbukele ekhaya uyaphepha because now license ufundisekile ukuthi kokuqala le handicap yakho kufuna uyiphathe kanjani kufuna usensele customer handicap le kanjani kuze ukuthi itophepha uphinde uyisite nanato indlela ukuthi naka sayisebenzise ekhaya uyayisebenzisa kanje kungako akathengiswa nje nanobe ngibani phephile umuntu lo license umuntu lo semthethweni emethula siyabonga kakhulu Sibonga kakhulu mnakethu babhala ke babukela babutayo nake bathi ke kepha lo phephile gas utholakala kuphi ngicansi soyichazile leyo lobunye ke uthi ask her why don't they have it in Goyoyo Ask me. Ask her. Ngidayinike tayina sizothemba ngoba ngigijimisa yena mina ukuthi ayifake la etindzaweni utamchazela kabantu. Ichaze mntakethu. Asibonge Methula utawukhumbula ukuthi ngibale embolonjeni ngikholela eceleni lapha emoyeni igesi I mean to say semoyeni losho ukuthi engoyoyo ngalengakusho kuye umbukelo lobutile ukuthi ngicela mina ukuthi ahambe afika athole indzawo afika afake cage bese soyakubaka esera utawufika khona apho mina the minute sakathina zone license afike emdelivele aqala because this is a business opportunity Methula so ngithi mina akathathe leli thuba leli umbukele ekhaya asebenzise nalithuba hamba uthengise phephile kune profit leningi kakhulu ma price akhe ucupha ngeprice lencanyane bathengise vele nje kuhle kakhulu ba happy nje osoma business esisebenza nabo ngenza bayaphephile Sibakhulu babukeli bemsakazo siyawuthemba ukuthi konke ke noma ke lokho lebenifisa ukuva ngaloko libhodlela laphephile senikuvile babukeli bemsakazo sikhathi ke ngathi ke asifuni ke ukuthi sibe khona ke kithi kepha ke ngiyawuthatha bona ke babukeli la sive ukuthi babukeli bemsakazo bathi ke tithombe noma ke lawo mabhodlela ayatholakala khona ke esitolo sala ka Channel S shokuthi nje utawuvele uhambe ke uyangena khona uve ukuthi babukeli bemsakazo ungasithola kanjani noma ke uve ukuthi ungawathola kanjani lawa mabhodlela lesikhuluma ngawo noma ke angakubithi ngamabhodlela ngikubithi ngamacylinder ngathi ukuthi ngophi ngiyacela ukuthi kumbe singakavalelisi yini lengafisa ukutshela wona imbukela ukuthi nitholakala kanjani kumbe ke nombolweni kumbe ke nakafuna umbukelo ukuthi nimdelivele izinto leti kanjani Sibonga kakhulu Methula sibonge kuwe mbukeli emakhaya uma umfuna ke phephile gesi noma uma ufuna kuva kabandi ungashayela 7602 4017 lapho khona utawuthola nangu Mr Themba eceleni kwami nami uyangithola ku 78066507 nel office ikhona inombolo ngo 3440 1231 uma ufise kuvela ngetinyawo utova kabandi ngale business opportunity lena uyayitanjisa lapha ePSPF sibekelo building 1 lapha kumhlambanyathe road ngiphinze futhi mbukele emakhaya ungayita nje ngetinyawo uvele lapha eMbabane ePSPF building 1 emhlambanyathe sibekelo building 1 emhlambanyathe road siyabonga nje kakhulu mbukele emakhaya siyabonga nakuwe baba Methula sicela nje lokugcizelela ukuthi gijima mbukele emakhaya yekela likhoni yekela paraffin mbukeli yekela Nkosi yami nabo charcoal kutakugulisa kutakulimada nangu phephile gesi sesilethele siyathuthuka Maswati asibonge kakhulu mbukeli kahle kunembuto lengicaba ukuthi uhambe kabi la lengidawucela ukuthi siwulungise lembuto le kahle itala kini leni lamabhodlela singabi nawo esitolo sala ekhaya ngone esitolo la ekhaya lokusho ukuthi ngiyalo ngacela lokuthi kumbe nibe nendlela ekuthembisa umbukeli ukuthi atawufika lamabhodlela angathi kanjalo lengakusho Methula ukuthi ekokuqala na utathwala license siyayibuka lenzawo lokiye ukuthi iyalunga nivele ukuthi singafaka emabhodlela ayo handicap baka isela batawufika bafike bendele inspection nakubonakalisa Methula ukuthi iyalunga lenzawo ngiyathembisa ukuthi awu ma customer tamthola phephile gesi la ngendansi but ke nangalungi sitawalala thudane Methula yini lelethi ngakho kude kubonakala ukuthi cha lenzawo lena vele ke indzawo le kahle kune bakhona Methula bona laba bakayisela dinele into bathibuka kolabo bona laba inspector le compliance lokuthi kokuqala nje akufanele ukuthi kube indzawo lesedutana nemlilo tinto disebenzisa umlilo Methula nekokuthi nje natotona tinqote kuhamba kufuna kube ne distance letside ukuthi ayisakhona ukuvuleke lapho khona kunamabhodlela
so kunengana nje bethula bakubuka because kufika nebaka fire nebaka environmental babuke leyo ndzawo yakho when we do assessment before ba grant the license kokuthi so ungakhona kwekuthi uwathengise mathula babukeli bemsakazo uyathemba kwekuthi sentivele cishe konke ke lebenifuna ke kukuva ngiyacela mina ke kwethu baphinzele noma ke thathe wethu baphinzele ke donate nombolo bese ke niyavalelisa ehlalweni babukeli emakhaya sibonga methule babukeli siyatfolakala ku 7602 4017 siyatfolakala ku 7605 605 siyatfolakala na ku 34401231 nginganipha ne-email babukele emakhaya mangabe nje unema inquiries lamaningi lo afuna kuwasenda nge-email siyatfolakala ku info@enpc.co.za sitfolakala ku sales@enpc.co.za nawufuna kuvela ngetinyawo silapha eMbabane uMhlambanyathi Road ePSPF sibeke lo building 1 sibonga kakhulu ngibukele emakhaya nakethu Methula ngihlale ngibuta lo mbuto ukuthi engabe lini ithemba lamake longenaphephile wakhe ekhaya Methula asiphinde sigcizelele situse ku emaswadi emakhaya ukuthi sesiphelile isikhathi lapho khona sitawusebenzisa gesi longcolile mhlambe noma beni kokuphika lokungcolile so ukhona phephile titolo akagijima iswadi nangalinya elinye sinemabhodlela ke Methula sine langanela lonke iswadi ihousehold yale live la kangwane ahlela mele wona maswadi agijime nje iswadi lithule libhodlela lakhe liphephe ngithathe lithuba Methula sibonge kakhulu isikhathi sakho sibonge isikhathi sakho umbukele emakhaya usilalela sibaka ENPC sijonga inombo zethu ivetekile lapha basishayele sithi siyatfolakala ke 24 hours Methula ngabe nje kunenkinga lekhona uyashaya 24 hours sibaloko njengoba usibona namhlanje busuku sila studio sibaloko nje Methula ngibonga kakhulu isikhathi nangalenye ilanga Methula siyathemba siyaphinda sihlangana Sibonga kakhulu bengihleli naye ke gugulethu waka Bernard naye ke umnakethu Sizwe wakaThemba mukulo msakazo baqhamuka kiwe inkampani eSwatini National Petroleum Company beteke naye ke phephile gas kutawubuka noma ke kuyawutshela ukuthi ingabe yini buhle bakhe ke phephile gas nakuthi leni banicela ukuthi nihambe ke niyawuthenga lawa mabhodlela noma ke lawa masilinda mukulo msakazo luhlelo iPeople and Places luyachubeka ungathi nyaka There's no price like the ShopRite price, which means you'll get low prices on everything you need. Like a jumbo pack of Lovey's nappies for only $179.99. A tub of Stork Country Spread for just $44.99. And Parmalat Imasi Mas for only $29.99. Don't miss out on these great deals and more. Never pay more than the ShopRite price. The price you can trust, always. Today, you have a choice. How will you become future ready? Are you equipped to lead? How will you transform your career? Regent Business School empowers you with the leadership and entrepreneurial skills to disrupt, rethink, innovate, and be the future. Visit regent.ac.za to register today. Uwati kangakanani umsakazo wechannel yeMaswati? Uma uyathemba ukuthi uyawati, bukela luhlelo iFeedback Live, uphendvule imibuto ngemsakazo, utibeke ethubeni lekuwina imiklomelo leyehlukahlukene. Channel yeMaswati, sonke isikhathi.